Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! ЦӀийи танишар тӀвар алай передача башламишзава. И передача башламишунин себебни ам я хьи, къе чи студиядиз вич Куьрхуьруьн школада хъсан куьметралди, хъсан агалкьунриз куьтягьна ва вичин гележегда еке тир ихьтин агалкьунар къазанмишнавай Магомедова Нина Андреевна атанва квез. Салам алейкум. Чна гила имя, отчество лугьудач. Куь ученицадай, чун муаллимдай кьуна рахан ихтилатар я. Нина Андреевна, куьне Куьрхуьруьн школада кӀелдай вахтара чаз акуна, ван хьана, жуьреба-жуьре тарсара, предметра, олимпиадара куьне еке тир агалкьунар къазанмишна. Гьа са вахтунда лап машгьур хьайиди Умники и умницы лугьудай Москвадин кьиле фейи передачада куьне иштирак авуна, гьа агалкьунар хьана. Заз куьне лагьана кӀанзава, ви хайи хуьруьн школада ваз тарсар гайи муаллимрикай, гила вири муаллимар хъсанбур я ман, ну вири рикӀ алай, ваз еке куьмек хьайи муаллимрикай, ваз тарс гайи муаллимрикай ни тӀварар кьаз жеда? Зи школада предметрал, гзаф предметрал рикӀ алай тир, ва муаллимри заз гзаф куьмекни гайиди я, и я до сих пор благодарна им, потому что вот столько они помогли мне, гзаф куьмекар гана. Ну, за гьа лугьуз жеда, первый, наверно, муаллим, это муаллим, урус чӀалан муаллим я, Муслимат учительницадин тӀвар кьаз жеда. Дальше ахпа это преподаватель иностранных языков, это Зири учительница и Шамам учительница. Конечно, это преподаватель истории, мой любимый, но уже рагьметдиз фена, Таливерди муаллим. И географиядин муаллим, Балахун учительница. Вот это зи рикӀ алай предметар и рикӀ алай муаллимар тир. И, конечно, я им благодарна останусь, то, что они дали Первая школа тир, вторая школа? Первая. Первая школа. Значит, и директорни куь гзаф ихьтин народный учитель, ахьтин тӀвар-ван авай кас тир, Небила муаллим, вири кӀвалахар хъсан хьана. Куьне шумуд лагьай йисуз акьалтӀарна школа? 2010-й. 10-й годдиз. И куьне, гьелбетда, ЕГЭ-дин вопрос гзафбуру обсуждатьзава ман. Алимрини ава, муаллимрини ава, диде-бубайрини ава, аялрини ава ман. Ну, гьикьван четинвилер хьанатӀани, яни квез мумкинвал хьана гьана агалкьунар къазанмишдай. Гила чаз вирида чизва ман, хъсан кӀелна хьайитӀа, вири заданияр тамамарна хьайитӀа, муаллимрихъ хъсан яб акална хьайитӀа ва предметрилай, тарсарилай алава шейэрни кӀел авуртӀа, кӀел жезвайди тушни? Конечно. Им куьне куьтягьна. Куьне ахпа куь высшее образование къачун паталди куьне гьи предметар хкяна? Ну, высшее образование къачур паталди за иностранный язык хкяна. Это немецкий, мой первый язык, и второй английский. Вот, зун квалификациядай лингвист-преподаватель иностранных языков. Куьне куьтягьна МГУ? Нет, дагестанский. Магьачкъалада? Дагестанский государственный университет. Гьа тӀарикъа. Куьне агалкьунрал куьтягьна вахтунда я? Агалкьунрал куьтягьна килигна куь аспирантурадик экечӀнава. Заз кӀанзава хьи, еке алимвилин дережаяр къачуна квехъ агалкьунар хьана. Куь руководитель вуж я? Руководитель я воронежский преподаватель, доктор филологических наук Величкова Людмила Владимировна. А где она занимается? Она в Воронеже преподаёт и в Германии. Значит, куьне куь тарсар, куь дальнейшая учёба тухуда Германия. Германия. Германия и Воронеж. Заз Воронеждани жеда са диссертация, Германияда. На параллельно как. Ну, инани гьанани жезва ман, разница авач, куь лагьайтӀа куь ватандихъ галаз алакъа хьана. Квез гьи темада квез гана хьтин научный кӀвалах я кьван куьне ийизвайди? Научный кӀвалах, тема вуч я куь? Детская лирика в лезгинском, немецком и русском языках. Да. Им гзаф хъсан я, ну гзаф азаб алай кӀвалахни я, куь лагьайтӀа, Детский литературади бязибуру лугьуда хьи, писателри кхьидайла, аялрин патал жидди я. Вучиз лагьайтӀа фокусар къалурзавай касди, и фокус и гъилиз вуч анихъ тамашна ягъалмишарда, а детей обманывать нельзя. ГьакӀ хьайила шаиррини, писателрини гъвечӀи аялриз и туькьуьл дарманар гуз жеда, арада винелай ширин ам ийизва, глотать авун паталди ма. ГьакӀ хьайила и аялриз кхьизвай шиирни гьахьтин аялриз хуш къведа. Аялриз кӀан жеда, ахьтин формада кхьена кӀанзавайди ма. ГьакӀ хьайила куьн иниз хтанва материалар кӀватӀиз, куьне и гъиле кӀвалах кьунва. Куьн мад ни кьилив фена, квез куьмек хьун патал гележегда, зал къведалди куьн фейи кас маса авани? Дуьз лагьайтӀа, ваъ, потому что и работа чаз недавно хьайи тир, ма, гана тир. И пришлось непосредственно вот начинать вот на днях. Зал гила башламишна, ма, гила чухсагъул библиотекадин къуллугъчийриз. Конечно. Гьабуру зал тапшурмишна. Зун гзаф шад я, завай жедай куьмек за виридаз гузвайди я. Ну, ваз гена артух гана кӀанда куь лагьайтӀа, куь хтулрикай я, мукьва-кьилийрикай я, зун шад я, захъ ахьтин племянница хьун, зи ад я. ГьакӀ хьайила квез сифте нубатда куьмек яз за куьн патал чан аялар лагьанва. Им Министерство просвещенияди, Нариман Шамсудиновича чи муниципальный администрациядин кьил ва чи отдел культурыдин заведующий, начальник Майрудин Бабаханова меслятар къалурна, заз и гзаф кьадар шиирар аваз акурди аялриз бахшнавай, гьабурун куьмекдалди акъудай и ктаб я. И ктаб вири библиотекайра, вири эскурди детский садра, вири школайра изучатьзава. Ина за залай алакьдайвал са шумуд пуникай ибарат я ктаб, и ктаб за квез багъишзава, квез мубарак хьуй, ишлемишай хъсан шей хьурай. Гила за жув и аялрин литературадал машгъул жезвай кимя, чна гьелбетда, чна чӀуру кӀвалах тухузвайди я, вучиз лагьайтӀа гьакьван сиве тӀуб туна фитӀимналди шиирар нарнал къведай туш. Ахтармишна кӀанда маса миллетрин гьикӀ кхьизва, ада, урусрин писателри вуч кхьена, чна гьабур изучатьзавайди я. Къецепатан гьукуматра гзаф хъсан абур авазвайди писателар, аялар паталди кхьенвай, гьабур чна изучатьзава. Гьа са вахтунда чун таниш жезва, за ваз квез меслят къалурзава, сифтени-сифте къецепатан гьукуматрин векилри вуч ийизватӀа, ахпа Урусатдин Сергей Михалков хьтин шаирар авайди я, детский шаирар, Маршак авазвайди я, ана гзаф тӀвар авазва. Ина и чи библиотекада детский отделениеда кьилди журнал авазва, аялриз талукьарнавай, гьана гзаф материалар ава, квевай ишлемиш жеда. Гьа са вахтунда, эгер завай куьне хабар кьазва ман, месела, чи детский литературадин сифтегьан бине, хандакӀар гьикӀ я лагьана хьайитӀа, гьелбетда, вири миллетрихъ авазвай тир, агъзур йисарин идалай виликни аялри лугьудай и муч-мучаяр, махар, манияр, ахпа и чан, а чан, чарбазанан лугьудайди, нуькӀ-нуькӀуьшан, муькуь абур авазва, и шейэрилай гуьгъуьниз особый цуьк ахъаяйди советрин гьукумат хьана, писателрин съезд хьайидалай гуьгъуьниз еке фикир гана, кьилди къачуна хьи чи Дагъустандикай кьилди лезгийри къачуртӀа, гьадан бинелу гьисаб жеда чавай Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманалай, Дагъустандин халкьдин шаир Хуьруьг Тагьиралай, Дагъустандин халкьдин шаир Шехмир Мурадовалай ва гьана агъуз са десте инсанар къвезва. Ахпа хиялда зи амач, Соколёнок лугьудай, Кард лугьудай журнал акъатна, исятда Дагъустандин халкьдин шаир Хапчи Хаметовади редакторвалзава. Гьам Еке тир ихьтин кӀвалах хьана чи аялар патал яслийра, детский садра, маса школадин мярекатра ишлемишдай журнал хьана квевай, гьабурукай менфят къачуз жеда. Гила и ихтилатар бур вири за авун жезва. ГьакӀ хьайила за меслят къалурзавай кӀвалах гьам тир. Гележегда куьне куь кӀвалахда агалкьунар къазанмишун кӀанзава. Ахпа за гила квевай тӀалабзавай са ихтилат ава. Куьне куьтягьна, куьн еке дережадиз акъатнава. Квелай гъвечӀи вахариз, стхайриз кӀелзава. Гьабуруз гьихьтин меслят къалуриз жеда? Им зун гзаф рахун жезва, валлагь. Куьне гьабуруз гьихьтин меслят къалуриз жеда, вуч авуна кӀанда? Яни рахух ман, гьабуруз меслятар гъана, кӀел гьикӀ авуна кӀанда, вахъ гьихьтин агалкьунар, на гьикӀ къазанмишнатӀа, лагьана кӀанзава ман са кьве гаф. Хорошо, муаллим. Ну, зи фикирда, кӀелна кӀанда обязательно. Вот, даже и кӀанзавачтӀани рикӀиз, ну, чирна кӀанда вири. Но жуван уьмуьр гана кӀанда предметдиз или же профессиядиз жуван рикӀ ала. Но не надо заниматься тем, чем ты не хочешь заниматься никогда в жизни. Ведь и на уьмуьр гуз акьван шейиниз жуван профессиядиз, обязательно жуван рикӀ алай шейиниз гана кӀанда уьмуьр. И гила чна лугьуда хьи, гьа ктабда ганвай и шейэрилай къецелай ваз маса затӀ жагъидачир ман. Гила гьабур жагъурун паталди библиотекаяр ава. Гьана килигна кӀанда, гьам хуьруьн, гьам школадин, гьам райондин. Адалай къецелай исятда интернетдин доступ ава. Идалай вилик са 10 йисан вилик чавай адакай рахаз жедачир, куьз лагьайтӀа чи гъиле са затӀни авачир. Исятда вири жуьредин технический алатар гьатнава аялрин гъиле. Гьам ишлемиш дуьз ийизвани абуру, ви фикирдалди, ваъ? Ну, рикӀяй рикӀиз лагьайтӀа, заз исятда зи стхани кваз гъвечӀи я, гьа планшет, гьа телефон гва, постоянно ацукьзава, адаз са шейни квазвач ман, дуьз лагьайтӀа. КӀанзавач адаз, къвазва постоянно гьа телефонрал. Но это очень отвлекает, конечно, тут нет секретов, очень отвлекает. Но, конечно, менфят къачуз жеда инсандикай, чӀехи инсандикай уже, который знает, что ему надо искать. А гъвечӀи аялриз телефон, планшет гун, это просто самообман, который родители делают. Ни лагьанвай тир час развлечения мад кӀвалах лагьанвайди я са алимди. Яни йикъан къене са сят гугъуниз хьайитӀа, амма кӀвалахдиз гана кӀанда ман. ГьатӀа пакамалай няналди, нянилай уже югъ жедалди играйрал гъана, адакай жедач менфят, вучиз лагьайтӀа гьар са къелемди вичин бегьер гъидай вахт авайди я. Гьа арада бегьер гъана тавуна хьайитӀа, гьа машгъул хьана хьайитӀа, ахпа атӀа абур куьгьне жезва къелемар. Ада бегьер гъидач, гьакӀ хьайила гъвада гъугъуна я, ну чӀехи пай гана кӀанда, менфят къачуна кӀанда, исятда вири вуч жуьредин литература, гьи предметдай, гьи илимдай хьайитӀани чаз жагъизва ман. ГьакӀ хьайила куь гила мус хъфизвайди я, башламиш хьуй куьне куь давамарзавайди я? Зи тарсар гатӀунзавайди я октябрдилай, аспирантура с октября, а так уже сентябрдилай хъфена кӀанзавайди я лагьайтӀа, немцер хквезва Воронеждиз, абурухъ галаз кӀвалах авайди я ман чи конференция. И гьавиляй зун чуть-чуть надо пораньше поехать туда. Вот. Куь семьяда куьн чӀехиди яни, квелай чӀехиди авани? Залай чӀехи вах авайди уже, куьтягьна, зи факультет. Валай гъвечӀиди вуж авани? ГъвечӀи вах. Я, гьабуру гьикӀ кӀелзава? КӀелзава зи, хъсан кӀелзава, вахъ гъвечӀи хъсан кӀелзава, чӀехи вах вообще для меня пример для подражания была старшая сестра всегда. Яни гьабуруз чешне ава? Заз чешне ава. Гила зи мурад я квехъ агалкьунар хьун, къуй чи арада ихьтин хъсан аялриз бахшнавай литература авай чӀал вуна немецкий языкдани немцеризни чирзава, чахъ ихьтин талантар авайди. Чаз квехъ агалкьунар хьана кӀанзава, мадни еке тир успехар хьурай. Сяр муаллим, спасибо. Гьуьрметлу районэгьлияр, къе чи студияда гъвечӀи хьтин суьгьбет тухвайди Куьрхуьруьнви Андреян руш Нина я, Магомедова, яб акална квез, чухсагъул.